Hallelujah. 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 Kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah rak chuak khomi nan dihlak kan Bawipa Jesuh min in nan kut kan tlaih hna. Kan Pathian Jesuh nih ṭha bik in thluachuah nang pe ko hna seh. Bawipa cu a ṭha timi kan au ta hna lai. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, keimah caah, keimah caah, Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, kan innchungkhar caah, kan innchungkhar caah, Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, kan Khrihfabu caah, kan Khrihfabu caah, Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, Australia ram caah, Australia ram caah, na pawngmi kha Bawipa na ca ṭha te kut tlai hna usih. Okay, kan kut kan i tlaih dih hna cu kan ṭhu hna lai. Christmas boruak kan thawk i a zan khatnak ah hika hin Pathian bia chim ding in upa nih caan an ka pek i upa cungah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha hika hin vun chim ta ka duh. Cu lawng si loin tuzan caan ah pumzan pawimawh in a rak chuakmi nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha vun chim ṭhan ka duh. Hi caan hi mi tampi nih kan tlolh i a tlolhmi vialte kha thaizing ah kawl ṭhan khawh a si ti lai lo. Kawl ṭhan khawh si ti lai lo. Tuzan caan kha a dih cang lai. Sihmanhsehlaw kannih cu cu caan ah ai telmi kan si caah mi thluachuah kan si. Hallelujah! Kannih hi mi vanṭha, mi thluachuah kan si ti kha vun chim ta ka duh. Christmas caan December thla a phan ahhin mi kip thinlung ah rian a ṭuan. Hika ram cu ram ṭha a si i October thla dih November thla hmanh khin shopping center te pawl ve te pawl ah khin Christmas a nainak hi Target te pawl Big W te pawl ah khin Aldi te pawl ah khin Christmas a nainak hi mi in hmuh khawh a si. Rian a ṭuan lengmang mi belte nih cun dawr nan kal bal lo ahcun phundang si i kan nu le nih cun Bazar nan kai hmanh ah khaw aw Christmas hi a nai cang mu ti kha thei khawh a si. Minung nih an dawr ah an ṭamh ning le macun music an play ning le cun khika shopping center chung i hmanthlaknak ṭukṭak an tuahmi hrimhrim khi aw Christmas hi a nai cang mu timi khi thei khawh a si. Cu lio ah kan rian lawng ruat in kan innchungkhar lawng ruat in zeihmanh tuak ti lo Christmas le man lo hmanh khi kan thei lo sual a si si ahcun a poi taktak lai. Tuzan ah ai pum lomi hi Pathian thawngin a dammi an si ko lai ti zumhnak ka ngei. Sizung a kaimi Zo i nu le cun a dam lomi pahnih thum dah ti lo in cun mu ziah nan i pum lo vun ti usalaw kai pum duh lo kai pum huam lo ti cu an ti ve lai lo na tein kai man lo an ti lai ti ko kha cucu kan chim tikah kan phan te lai kai man lo ka busy a caan ka ngei lo kan a timi lawng te kan si lai thaizing ah khan tuzan na pawng ṭhumi ai pum lomi kha thaizing ah khan nizan ah khan ka maw zian ai pum lo vun ti te u cu cung cung pa zong kan na pawng a ṭhu tawnmi kha ziah zan zan ai pum lo tiah vun hal te hmanh zeitindah an leh te hna lai mu Lehnak cu a um hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw kannih tu cu kan umnak hnga dingmi Pathian biakinn chungah kan din ruang si lo, kan fel ruang si lo, kan ṭhat ruang si lo, Bawipa nih a kan phakter caah kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Hallelujah! Khua ka ruat ngai, ka lungthin a chuak ngaimi cu hawikom pahnih kha khual kan tlawng lai ti an ti le zingka ah khuapin thlan hmun ah kan i tawng lai tiah an ti ti si. Le a thaizing zingka khua a pin thlan hmun ah i tawng ding in khual tlawng ding cu an i tim na tein. Pakhat pa cu zingka te ai thawh le thlan hmun ah cun lungdon ah cun a hngak ko. Hawipa ka rak chuak ti lo zeitin dah si nga ti a ngak lengmang le 12 lai ah khan a hawipa cu a rak tli thluahmah. A rak hngaktu pa nih cu ka kawi zeitin na si hi tluk hin na tlai e tiah a ti le a hawipa nih a vun lehmi cu ka dua atu hi atu hmanh hi ka ra lo ahcun ka tlai chinchin lai ti pei ka ruah le atu hi rianrang in ka ra cu tiah a ti ti si. Nihin ni caan cucu zeidah chim ka duh ti si ahcun kanmah te tal tei kan rial lo ahcun ai pum ding kan um lai lo caah khan tuzan ai pummi vialte thaizing zong tei rak rial rih ko u. Hallelujah! Tei rial chinchin na usih ti kha sawm kan duh hna. Christmas lai ah hin minung thinlung ah phundang pi a um i Hika ram nan theih, ram ṭha ram nan theih, cu lawng hmanh si loin ram ṭha cu chim loin khua lei in kan rak um lio hmanh ah khan Christmas lai ahcun Mizoram i kuli ai hlawh ai hlawh i khual a tlung ti lo khua a tlung ti lomi hmanh kha Christmas lai ahcun khua kan tlung lai timi timhnak an ngei. Cu lawng hmanh si lo, Christmas lai ahcun khua khua lei i a ummi hna nih khan aw kan fale India ram lei kuli hlawhmi an tlung dengmang cang lai ti kha thawngpang an hal hna. An tlun lai kha lai lei cu chang kha chumpiak si an tlung lai kha aw ani kha hmaizar ah cawn ni nga ni rak tlung lai zar ti ni rak phan lai ti si ahcun inn ah ummi nih khan chang rak chumpiak a si. Cu lawng hmanh si loin laksawng tete an i cawkpiak i i dawtnak an langhter i cu lawng hmanh si loin kum khat chungah khuami hna ai hmu lomi hna kha hmun khat ah tawnnak an ngei i chungkhat salo rualchan hna rawl eiṭinak an ngei a phunphun in Christmas lai ahcun an tuah tawn. Zei ruangah kha vialte kha an tuah ti si ahcun dawtnak Pathian a si caah khan pakhat le pakhat a kan hlamter i pakhat le pakhat kan cungah dawtnak a langhter caah a si. Hallelujah! Cu ve bantukin khattalei ah ṭhatnak tampi a um natein khattalei ah ngaihchiatnak a tongmi mi tampi vawlei cungah um a si ve. 2025 chungah chungkhar ah pa bik nih maw a liam tak hna maw silole nu bik nih maw a liam tak hna maw asilole an fa an i bochan taktak mi maw a liam tak hna maw cu ruangah ngaihchia mitthli tlami mi tampi um a si ve. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kannih cu a kan dawt i Hallelujah a thluachuahnak he lam a kan hruai. ZUPC Khrihfabu member tampi kan si. Cu chungah cun tloktlaunak zeihmanh um lo tein Bawipa nih kan zapi te lam a kan hruai. A thluachuahnak he a kan umpi. Kan zapi te amah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam a kan hruai caah kan Pathian Jesuh min thangṭhat chinchin ko seh. Hallelujah! Tuzan caan ah Pathian bia kai thimmi ka rel lai. Luke dal hnih chung kha ka rel lai. Cang hra in ka rel lai. Luke dal hnih cang hra in ka rel lai. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka rannak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamtu kha a chuak cang, Khrih Bawi, Khrih Bawipa cu. Hika khan vun nawl ṭhan ka duhmi cu nan khamtu a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Hallelujah! Johan Thawngṭha Johan dal khat caang 11nak in ka rel lai. Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Asinatein asinain mi tlawmpal nih cun an rak cohlang i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. 13 tiang ka rel lai. Pathian fa an caan cu minung phungning si loin minung phungning si lo vawlei cung i hringsor ning a si lo, Pathian hrimhrim kha an pa cu a si. A cathiang kan remmi Bawipa nih kan dihlak ca ṭha bik thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan pum hi khattalei ahcun ai harmi ca cun an i har taktak lai. A ruang cu zei dah si ti cun pumh zan kan i pumh tawn zan a si lo. Zar, zarte zan zong a si lo. Cun zarpi ni zingka zong si lo. Zarpi zan zong si lo tikah khan cheukhat ca cun an pumh a har taktak lai. Cu lawng hmanh si loin cheukhat nih cun Christmas hi Bible caah a um lo ti lak in thazaang dernak hmang in ah Christmas Bible ca hmanh um lomi cu kan tuah awk a si lo tiah ralṭha in a dirmi mi tampi tuchan ah an um. A zeipaoh va si selaw tuzan ah hin ai pummi hi mi thluachuah mi vanṭha kan si tinak zong ka chim duhmi zong cu zei dah si ti si ahcun Christmas hi zei ruang ah dah kan hmang lengmang? Khrihfa a simi paohpaoh nih December ni 25 hi Christmas ah kan hmang zungzal. Cu lawng hmanh cu si loin kanmah Pathian a zummi Khrihfa a simi timi nih kan hmang lawng si loin vawlei cung mi vialte zumtu he zum lotu zong nih khan December ni 25 cu Christmas ni tiah an ruah dih. Tuzan caan ah mah kong te cu a tawite in chim ka duh ngaingai. Zeiruang te cu Christmas kan hmannak kong he hin Bible caah a um lo tiin dai pathlang in a hmangmi mi tampi kan men bar ah kan um kho men. Cucaah cu cu kong cu tawite vun chim ta ka duh ka bia Pathian bia lei ka luh hlan ah. Jesuh a chuah ni taktak hi ahohmanh nih an thei lo. Khuaruahhar ngai si mu. Ahohmanh nih an thei lo. Cun Baibal ca chung zong ah cun an ṭial fawn lo. Cu ni cu thla cun an tiah an ṭial lo. Asinate Christmas a kum a voikhatnak an rak tuahmi hi AD kum 300 Jesuh chuah hnu kum 336 December ni 25 ah a voikhatnak an rak tuahnak a si. Rome siangpahrang Constantine nih siangpahrang a ṭuan lioah a rak tuahter hna. Cun hika hin vun chim ta rih ka duhmi cu zei ruang ah dah Christmas hi December ni 25 thengte ah tuah a si timi te kha vun chim ta ka duh. December ni 25 ni ah khan Christmas cu an rak tuah le mah hi ruahnak a phunphun a um. Mah ka cu phun hnih te vun langhter ta ka duh. Pakhatnak vun langhter ta ka duhmi cu hlanlio zumtu a simi hna nih an timi cu vancungmi kha mithiang Mary sinah bia a chim ah khan March thla ni 25 a si. Vancungmi nih Mary sinah bia a chimmi kha March ni 25 a si. March ni 25 i thlakua kha kan va zuh si ahcun December ni 25 a si lai tiah an rak tuah i cuticun December ni 25 hi Christmas ni ah an rak hmangmi Jesuh chuah ni ah an rak hmangmi a si. Cun khattelei in an ti ṭhanmi cu zei dah si ti si ahcun Pathian zumlotu hna nih an timi cu ruahnak pakhat ummi cu Tammuz an timi pa hi December ni 25 ah a chuak ve. Cucaah cun Tammuz a biakmi pawl nih khan influence an tuah hna caah December ni 25 Tammuz chuah ni pi hi Christmas ni tiah an hman i a timi mi tampi an um ve hoi. Hika hin a har ngaimi cu Tammuz an timi pa hi a chuah kum kha an chim fawn lo. An theihmi cu December ni 25 ti lawng kha si ko. Vun ruat u law December ni 25 a si ruang ah khan Tammuz a chuah ni a si ti sawsawh in Christmas zei rel lo zong kha va um kha khatalei a phu maw ti zong kha va ruah ngai ding si. Kan Khrihfabu chungah hin December ni 25 a chuakmi mi zeimaw nan um ko lai. Kan khua dawngkhat hna nih Christmas ni 20, December ni 25 ni zing ah fanu te an ngei le a pa nih Emmanuel tiah a min a sak le kan khua pa capo sai thiammi pa nih ah Emmanuel an ti cang le anmah inn ah Pathian a um Emmanuel ti cu Pathian kan sin a um ti si le anmah inn ah um cang le Christmas hi a dang ah tuah lo anmah inn ah tuah a hau lai capo in a ti. Cu ni ka langhter duhmi cu ni 25 a chuakmi Tammuz an timi zong cu ni 25 zong cu a va chuak ve ko lai e. Asinain Tammuz chuah ni a si ti pek i December ni 25 i Christmas kan tuahmi kha zei rel lo in um ding a si hrimhrim lo ti kha vun langhter ka duh. Hika hin vun chim vun chim fiang ka duhmi cu zei a si ti si ahcun December ni 25 hi Jesuh a chuah ni a si caah December ni 25 kan lawmhmi a si lo. Okay? Mah belte cu Jesuh a chuah ni kha Bible ah fiang tein ai ṭial lo caah khan tunai ca ka relmi ah khan nan khamtu cu a chuak cang a ti le a chuak lo nan ti kho lai lo. Luk chung ka relmi ah khan tuzan hrimhrim ah hin nan khamtu a chuak cang ti le Jesuh Khrih cu a chuak hrimhrim ti kha fiang tein Bible nih a chim. Hallelujah! Jesuh cu kan caah a chuak hrimhrim ti cu Bible ca nih a chim. Cucaah cu zumtu mi hna nih Jesuh a chuah ni kha December ni 25 ah kan lawmhtu kha si. Jesuh kan lawmhtu kha si. Jesuh sunpar kan pektu kha si. December ni 25 kha kan lawmhmi si lo. December ni 25 hi Jesuh a birthday a si caah December ni 25 hi kan lawmh ding a si lo. Cheukhat nih cun Tammuz chuah ni si caah vei lawm lo ding tiin a ruatmi mi tampi an um. A ni kha kan lawmhmi a si lo. Kannih kan lawmhmi tu cu Jesuh cu a chuak ko ti cu kan theih. Asinain a ni ti ci ai fiang lo caah khan Jesuh a chuah ni caah December ni 25 ni tu ah khan Jesuh a chuah ni in kan va lawmh tu kha si. Hallelujah! Kan lungpiang thiam maw? A ni kan lawmhmi a si lo. Zei he dai lo cheukhat kan nu le nih nan fale kha cacawn ni li ni an, an chuah ni si ko. Sinatein zarteni ah e kha kan chungkhat solo rualchan zong an tling deuh cun kan pastor te zong vei zarteni ah sawm awk an ṭha deuh nan ti le an chuah ni cu cacawn ni li ni si ko natein nan duhmi cu nan fale ca thlacam kha nan duhmi si. Cucaah zarteni ah thla kan cam ko. Kan lungpiang thiam maw? Cucaah cun nihin ni caan ah December ni 25 a si ruangah Jesuh a chuah ruangah kan va lawmhmi si loin Jesuh a chuah ni kha kan theih lo caah December ni 25 ah kan va lawmhtu kha si ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Jesuh vawlei ah a rat chan hi tampi a um na tein tawi tein vun langter ka duh. Jesuh vawlei ah rak chuah chan hi zeitin a si ti si ahcun a mi hna khamh awkah a ra. Hallelujah! Mathai dal khat chungah kan zoh si ahcun a hme pakul le pakhat ah kan zoh si ahcun zeitin dah ti ti si ahcun fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai zeicahtiah a mi hna kha an sualnak chungin a khamh hna lai a ti. Hallelujah! Jesuh vawlei a rat cu nangmah le keimah sualnak chung i a tlau cangmi hna khamh awkah vawlei ah a ra. Johan nih Johan dal khat cang 20 le cang khat ah zeitindah a ti? Aw cang 20 le cang kua ah zeitindah a ti ti si ahcun Johan nih khan hika hin A thaizing ah Johan nih Jesuh kha a sinah a rat kha a hmuh i zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sualnak kalpitu khi. Hallelujah. Jesuh hi vawlei a rat a ratnak a pakhatnak cu nangmah le keimah kan sualnak chungin kham ding in Jesuh hi vawlei ah a ra. Nangmah le keimah caah a chuak cang. Hallelujah. Vancungmi nih an chim tikah Jesuh a chuah cu anmah vancungmi ca si lo, vawlei mi ca si. Cucaah nan caah a ti. Hallelujah. Nan khamtu a chuak cang. Kanmah vawlei mi si selaw kan caah ti ding a si. Kan caah khamtu a chuak. Cucu nangmah ca zong si, keimah ca zong si. Ṭhate kan ruat dingah chim ka duh. A pahnihnak ah Jesuh vawlei a rat chan cu kan sualnak vialte ngaithiam kan sinak ding ca a si. Hallelujah. Na sualnak vialte ngaithiam na sinak ding ca cun Jesuh kha na cohlang a hau. Johan kuakhatnak dal nih cang hnihnak ahcun cun kan sualnak ngaithiam kan sinak cu Khrih thawng cun a si i kanmah sualnak lawng si loin mi vialte zong an sualnak kha ngaithiam an si lai. Hallelujah! Kan sualnak ngaithiam ding kan si. Mah ka te ah vun lan rih ka duhmi cu zei dah si ti si ahcun Johan ka relmi chungah khan amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciacia nih an rak cohlang duh lo. Cohlang duh lo ti a um hi mu. Pathian hi khuaruahhar ngai si ka ti zungzalmi vawlei ah a rak tlawn len lio ah khan vawlei cung i ngakchia vialte kha thluachuah a pek hna lo e ka chim lengmang ka chim ṭhan lai. Cu lawng si loin Jesuh vawlei a rak tlawn len lio ah thinghmui vialte an dam lo e. Jesuh vawlei a rak tlawn len lio ah mitcaw vialte khua an hmu lo. Asinatein zei bantuk ngakchia dah Jesuh nih thluachuahnak a pek hna i zei bantuk mitcaw dah Jesuh nih khua a hmuhter hna i zei bantuk thinghmui dah Jesuh nih a damter hna ti si ahcun amah Jesuh a fuhmi lawnglawng an si. Hallelujah! Hallelujah! Tukhal hi tampi Jesuh chuah lio ah hin tukhal hi tampi an um ko lai. Tukhal vialte nih Jesuh an hmuh lo. Jesuh ton ding in a kalmi tukhal lawnglawng nih Jesuh an hmuh. Hallelujah! Hi ni caan ah nangmah le keimah sinah nihin ni caan ah caan ṭha caan sunglawi Bawipa nih a kan pek. Jesuh ton ding in nai tim maw? Jesuh hi vawlei a rat cu na sualnak ka sualnak ngaithiam ding a ra hi mu. Kan sualnak vialte chung in kham ding ah ra. Nangmah ca ra keimah ca ra. Cucu kan co khawhnak hnga ding caah cun amah he kan i tawn a hau. Amah he kan i hmuh a hau. Cu lak i lung awṭawm in um sual sia cun na ca a pawi taktak lai. Johan nih a zultu hna kha Jesuh kong kha thong chung in a theih tikah a va halter hna. A ra dingmi hi nangmah na si maw? tiah a va halter hna. Jesuh nih ka si e si lo ti a chim lo. Mizaw an dam, kebei an kal, mitcaw nih khua an hmu. Hi vialte thil hi Johan cu va chim ko u. Hallelujah. Keimah kong ah lung awṭawmnak a ngei lomi cu mi lunglawmmi an si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan lung awṭawmnak zeihmanh ngei lo tein kan ca i a rak chuakmi Jesuh ton ding ah hin nai tim maw? Timtuahnak na ngei maw? Zeimaw caan ahcun keimah zong hi ka thinlung Atu le tu hin ka ruat ṭhan lengmang. A ruang cu zei a si? Christmas si cang, zeitindah innchungkhar picnic maw kan kal lai maw, camping maw kan kal lai maw, zei maw ka timi ka ruah caan hi a tampi um ve. Minung kan si caah kan ruat lai lo tinak si lo kan ruat ve ko lai. Asinatein zeidah number one a si i zeidah number two a si, zeidah number three a si ti kha kan thleidan thiam a hau. Nihin ni caan ah nihin ni caan ah Jesuh he i ton i tim loin chungkhar nih Christmas le kum thar ah i nuamnak ding ca thil tampi kan i tim sual i vawlei lei thil tampi kan i tim sual i Jesuh he kan i ton lo sual a si sia cun kan ca pawi taktak mi thil a si lai. Kan ram lei ahcun angki thar, bawngbi thar hna an i cawk, kedan thar hna an i cawk. An i cawk kho lomi kha Christmas hi ka hmang lai lo. Ka chuak lai lo. Zeitindah thil a ṭhingpi he ka chuah ngam ti lai. Hihi cu nikum kai hruk ciami a si. Tukum thil a thar kai cawk kho lo caah Christmas ka hmang lai lo timi mi tampi an um. Kanmah lei khi cu kanmah ram lei khi cu kan ṭha deuh. Asinatein Mizoram khuate lei pawl cu thil thar an i cawk kho lo cun Christmas hmang lo bak an um ve ko. Nangte vawleicung thil le ri, vawleicung nih nan tuah dingmi thil nih Jesuh he tonnak ding caah an dawnh khan sual maw? Hika Johan a ngan pakhat a me hleikhat 12 ka relmi ah khan amah ram cia cia a ra nain amah mi cia cia nih an rak cohlang duh lo. Na busy tuk ruangah na lantak ter sual maw? Jesuh Jesuh chuahnak tuanbia an ṭialmi ahcun Messiah hotel kan ti lai cu Messiah a chuahnak ding ca i inn a hlansan holh in kan sim sia Bangla Messiah a rat tikah a tlunnak ding tiah Bangla ṭha te an rak sak piak ko. An rak dawt ngai ti u. Messiah Bangla hrimhrim an rak ngei. Sihmanhsehlaw an rak hngal ti lo caah khan tlun inn an awnh ti lo. Nangmah le keimah kan Jesuh kan sinah a rat hi sang tuk in kan hmuh sual maw? Silole vawlei thil le ri in he kan i timnak ah khan Jesuh a rami hmuh lo in kan tlolh sual hau maw? Ṭha te i ruat u sih. Hika in amah ram amah ram a simi ah khan a ra na te na tein amah mi cia cia nih an rak cohlang duh lo timi hi cohlan ding ai tim ko na tein a rak cohlang lomi tampi an um lai ti ka ruah. An rak cohlang duh lo hrimhrim ca khan a si lai lo, an rak hngal lo le a dang an orh ca a si lai. Thil dang deuh an orh ca a si lai. Nangmah le keimah kan si ve sual hnga maw? A rat dingmi hi Jesuh dawkaw si aw. Hallelujah. Messiah dawkaw si aw. Hallelujah. Amah na ngei ahcun na ca a ṭha bik cemmi thil a si. Facebook ah tawite an thlahmi kan hnulei ka chim cang ma chim cang lo dik. Ka zoh i ka lung a mui ngaimi cu minung pathum an ra. Pakhat nih keimah hlawhtlinnak a vun ti. Pakhat nih keimah dawtnak a vun ti. Pakhat nih keimah cu Pathian ka si. An pathum ning khan an inn ah cun an ra i na duhmi kan thim law tiah inn ngeitu kha an hal hna. An pa nih e hlawhtlinnak hlawhtlinnak kan i thim ahcun a ṭha tuk a ti le an nu nih kan pa hlawhtlinnak i thim u selaw kan i daw lo ahcun zeitin a si lai. Cucaah cun innchungkhar ahcun i dawt pei a biapi bik cu dawtnak kan i thim lai tiah a ti. An pa nih khua a vun ruat. Cu lio ah an fate nih a timi cu ka nu le ka pa hlawhtlinnak zong a ṭha, dawtnak zong a ṭha, cu nak nak cun kan i thim dingmi cu Pathian hi i thim ko usih. Pathian a ṭha cem tiah a fanu te nih a vun ti tikah Pathian an i thim. Pathian an i thim tikah hlawhtlinnak zong cu an sin a tlung ve ṭhan i Hallelujah. Dawtnak zong cu an sin a tlung ṭhan i upatnak zong an sin a tlung ṭhan i mi nih cawisangnak zong an inn a tlung ṭhan. Cu tikah cun inn ngeitu pa nih ziah kan i thimmi kha Pathian lawng pei si cu tiah ziah a dang pawl mata cun nan rat ning si tiah a ti tikah Pathian nan i thim caah kannih pawl hi cu hlawhtlinnak te pawl dawtnak te pawl cu kannih cu amah lawngte um thiam ding kan si lo. Pathian nan i thim caah Pathian sinah kannih cu a rami kan si ti an ti. Cu bia nih cun ka lungthin a rian a ka ṭuanter rian a ṭuan ngaingaimi cu minung kan si caah hlawhtlinnak a duhmi mi tampi kan um lai. Minung kan si caah dawtnak a duhmi mi tampi kan um lai. Cu dawtnak kan kawl ruangah kan Pathian zong a kaltakmi mi tampi kan um khomi kan si. Hlawhtlin kan duh ruangah pumh hmanh pumh loin Pathian thangṭhatnak caan hmanh hmang loin hlawhtling kan duh ruangah thil ai zuammi mi tampi kan um kho men. Midang nih an ka midang nih an ka ti sual lai ti i mi dawtnak duh i Pathian a kaltakmi mi tampi kan um kho men. Sihmanhsehlaw a biapi cemmi cu kan Pathian i thim kha a biapi cemmi si ko. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni caan ah amah ram a simi ah khan a ra nain Bawipa kan Pathian hi mu midang sin a kal lai lo. Amah mi a simi kanmah sin ah a ra. A ra hmasa. Kanmah sin ah a ra hmasa. Asina belte na busy tuk maw? Asilole caan na pe kho lo maw? Asilole zei na hngal lo maw? Tuzan ka chim bantuk khan tuzan ai pum lomi vialte hi Pathian nih hin damnak a pekmi mi tampi an um ko lai. Thaizing an lang ko lai. Zian nizan nai pum lo vun hal u law ai kan busy tuk lai, ai kan i man lo le an ti lai. Cu bantuk nih cun kan Pathian nih a kan ṭhennak kha lo a caan zozia thiam hna usih. Hallelujah! Kan Pathian kan i thim si ahcun hlawhtlinnak zong kan sin ah um lai i dawtnak zong kan sin ah um lai ti kha philh hlah u law upatnak zong kan sin ah um lai ti kha philh hlah usih. Hallelujah! Nihin ni caan ah kan sualnak tlantu ding a rami a chuakmi Jesuh i ton ding caah kan zapi te kan thinlung innka hung usih Amah ton ding ah i timtuahnak ngei hna usih. Thaizan kan caan kan ngei lai. Nili ni zingka, nili ni zanlei, Christmas ni zingka zanlei caan thum kan ngei rih. Cu lio ahcun Bawipa Jesuh ton khawh dingin na caan sunglawi kha rak pe cio u. Hallelujah! Ani cu a bawi ṭhutdan le sui luchin vialte kaltak in kaw nangmah le keimah ca a ra cang. Hallelujah! Nangmah le keimah te zeidah kan kaltak ve lai le Jesuh ton dingah kan i timtuah ve lai. Nangmah le keimah ca chuak cang, kan sualnak ngaithiam ding ca chuak cang. Amah ton i zuam hna si ti kha tuzan caan ah chim ka duhmi si selaw Bawipa nih kan dihlak ca ṭha bik thluachuah na kan pek piak ko seh.